Ih muonz yie mbuo maaih deix dipc bouc zorpc maaih yienh sui caux biouv sui. Deix mingh zingx fai? Kuv haic nyei. Zorqv norm bienh. Deix lai-maeng kuv gorqv, lai-nqongc fai? Naaiv meih tengx yie ndamv an. Ui. Muic-zingx, deix se an se kuv kuv nyei deix. Naaiv se aengx mbatc dangh, mbatc dangh, an deix wuom. Nyanc deix lai-maeng caux deix dipc bouc hnangv. Naaiv maaih zouv orv fai maaih zouv aqv naaiv. Nyanc gorx orv maiv kuv aqv. Nyanc deix lai. Koi yaac. Gorngv naaiv yaac zorqv duqv nyei. Nipv. Zorqv deix yienh. Naaiv, naaiv norm mv kuaaiv nziepc paax. Nipv naaiv maah. Laeh, mv mangc zaqv nyei. Wuov muonz za'gengh kuv deix yietv aqv, muonz aac. Yietc mangc kuv oix nyanc aqv deix. Gorngv zorqv duqv zoqc haic. Yie kaav. Naaiv a'ciangv zorqv wuov se dongh deix lorqc. Naaiv baengc naaiv. Kimchi. Yiem wuov kuaaiv Hàn Quốc. Dorh nzuonx daaih. Gapv maiv duqv. Daaih yie tengx meih nziaapv fai nziaapv daaih an bieqc nzuih baengx duqv. Mangc duqv kuv da'yietv naaiv deix. Yie seix ndaangc oc. Seix kaav. Naaiv se kuv. Gengh kuv haic nyei. Longc lai zoux daaih, lai caux fanh jiu, caux nzauv, caux hmei. Mv maaih hmei, gorngv dorngc. Ziauc maah. Yie gorngv mingh bungx wuom maiv gaengh nzuonx hnangv. Naaiv deix se la'maeng naaiv. La'maeng, naaiv deix se diqc bouc. Naaiv la'maeng. Horpc maiv gaengh heuc hnaangx niaa. Gorngv guai aqv. Orqc. Naaiv. Kaav deix aqv. Ninh liuz se jangx caux daic mingh deix. Deix se sin daaih kuv. Hiuv hnaangx loh, hiuv hnaangx nyanc loh. Biaa norm yienh, biaa dauh. Daaih cuotv mingh. Naaiv. Cuotv mingh. Daaih fiev hiuv hnaangx aqv. Miuv, miuv, miuv. Nor. Zorqv nyanc aqv. Xin mời các bạn nhé. Duqv nyanc hnaangx aqv.